Phat loupi tah eimusah uva masapen tin, Pa Pathen thangvahna ipeh u ahi. Amen. Tuna, Pu Lamsi, 1923 kum a apen le tuni, kum 2024, tuni kho tah hi kum 101 lhinna mang thei dinga damna amu jeh a, tuna hi, hiche kin hi insung mite hon lunggel ngaitona kin nei a, hiche phat ho hi, phat le amun kin gong tua, tuna hiche lai muna kin bol ahi jeh in, amasapen ten ama damna pea Pathen le eiho jouse kikhop sah uva, hatchungnung pen Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hijeh chun tuni hin ka ngaitona hile, khankhodol a hin, hiche lai hi, naopa insung hin, L keima be pua kong le, L Khengjang hung kiti kit in, adinmun hi kitoh lou deu khat ihet them diuvin kasei doh nom in. Tuna Pu Lamsi hi, achenna vang khu, loupi khohsahna le ngaisahna dia hi. Alungthim tah a gel le ngaito dia hi. Mi upa jongle, Lal Khengjang bol ding chu, ama lungdei le ama ngaito jal ahi. Hiche lai khopi sahna, haosapu jal ahi. Aman jong lungthim tah a apenna gam hilou vanga, chu loupi khona hung, chate tute ho hung seina muna kum hin chun kibol le, hiche kin hilou ding ti atahsan jal ahi. Alungthim a kinepna le angaitona ama jal a hiche muna kibol ahi ti chu kaga phondoh tha ahi. Tunin, phat loupi tah eimusah uva jal a, hiche kin muna dinga panga kin thempu hin, ama chu amasapen ten kipa thu seiyuvin, ani channa, hiche lai khosatpa haosapu Pu Onkai, aman jong phat le amun jouse, hiche kin bolna dinga, lomtah a, hiche insung mite dinga eiphalpeh jeh un ama chunga kipa thu kasei kit ahi. Abana, hiche muna Pu Lamsi hinkho thusim, thenso ding hung kalsong, Pu Reverend Pu hin ama jong aphat le amun hom tah a, ilou a lhat thei ama chu kipa thu sei kit ahi. Tuna hung kikhom, akho kho a houbung lamkai ho, chule haosa ho, ja umtah social a kona, worker a panga, ngailutna jal a hiche lai insunga dinga hung kalsong ho jouse chunga jong lenna kahin pe ahi. Tunin, alen aneo, pi le pu, tu le cha, u le nao ho, tuni nikho hi idei bang tah le ingaichat bang tah un amun hin atoh lou ding in, nomos pou tin, tuna hi insung mite hon nei ngailut nau, nei khohsah jal a hung kalsong jouse hi, haosa upa hen lang, hou lamkai hen lang, chapang hen lang, alen neo numei hijongle, ibonchauva, tunin insung bepu keiman, nabonchauvin hung kalson nau lemna kahin bol u ahi. Ti chu keima lemna thusei chan chu hin tin, abana khat ga bol be nom in, L Khengjang houbunga upa chen jeh in, kei houbunga um ding chu um talou jeh in tuni jong hin, houbung mite hon, Pa Lamsi, Pu Lamsi, ama din, houbung mite hon pon khat kasilpeh nom uva chu, hiche kin hin bol e katin, ti chu kei phat chan hitante. Hallelujah.